Čaute všetci, ja vás tu vítam pri ďalšom pokračovaní minihier s javom. Tentokrát si zahráme Egg Warsy. OK, dámy a páni, máme tu ďalšiu mapu s Egg Warsou. Ja idem, chlopi, i hneď na stred, jo? Já ti to postavím a můžeš běžet. Jo. Pozor, už je pozor. Ale chodně si! S rukou? Kristušacká dolina. Jo, to není moc chillové. Necháme vyhrát. K ní přijde s nejlepšíma věcmi a skočíme do vejdu. První mi zničíme vajce a necháme si zničit naše. No, to teoreticky můžeme, no. Poď, je tu Davik. Počkej, já odskúsim nejako. Poď. Ja to kašlem, tých červených musíme vypnúť, tí ma už nevajú už tretiu hru. Jo, červení sa snažia k nám postaviť, kúkú. Áno, však pôjde, akože ja to už odmietam. To, jo, už sa sem stávajú. To sú tí istí červení? Áno, to sú tí istí červení. Yes. Yes, červení padli, toto je pomsta. Ďakujem vám, fialovi. A ten modrý nevčete. Ha. Proč nás nikto nemá rád? Opýtaj sa niekoho. Ja by som vám povedal, ale... Nie, červený! Zomrem. Ty, ja to šmejd malý krpatej! Ten ťa zabil? Jo, on to vie používať ten prúd. Co? Je to na vás. A stáva sa k nám, by the way, javo. Nech sa stáva, šmejde malej. Pozor, kelo. A čo mám ja spraviť? Ja som holý. Neviem, ako ja viem, ale sú tu... A kde je? Ja, zničili nám vajce, kľú. Počka. Do bez vajca. No, tak to nesmieme zabiť. Dobre, zdrháme. Ja nemám čo robiť, ja nemám momentálne nič. Týpek je u nás hore. Takže asi je po ňom? Je posledný červený, možný. Jo. Ahoj, gamer. Aha, gamer tak. Oni jdou všetci na mě. Jsem mrtvý. Někdo se s někým bije, nevím. Gamer, bije se s ním. Jo, jsem já, on je zabil kámo, on má málo, ale. On má 3 srdíčka. No už má zlaté jabko. Sorry, já bych se žil sundal. Nevadí, gamerík. Pozor, Kelo, pojď von. Já jsem prý, pojď. Má 3 srdíčka, 2 srdíčka. Jedno srdíčko. Javo, help, ty jsi mrtvý? Já jsem mrtvý. On má jedno srdíčko, kámo. Bacha za to. A teď můžeš skočit do vojdu, jestli chceš. Já nevím, já dneska kelo, to kelo, ne... za tebou. Dole, tohle. Ty voje, počkej, panikárim. On to čeká prdou. Ale ne. Má srdíčko. Jo, on skočil. Já to berem osobně jako vítězstvo. Tě nechal vyhrát. A vieš prečo? Lebo ja ich vysmial, tak chceli urobiť nejaké dobré gesto. Ale musím říct, že jako to, no, že tohle bylo fakt pěkný gesto a vtipný. To jsem upřímně nečekal, já jsem spíš si říkal, že tě bude chtít schodit, víš, a nějak jako vtipně tě zabít. Ja tiež, keď som viděl ten look. Takže priateľi, ak sa vám toto video páčilo, tak určite nezabudnete zanechať like alebo nejaký pekný komentár. Ak ste tu noví, tak sa nezabudnite prihlásiť na odber. No a všetky potrebné informácie nájdete dole v popisku, takže kuknite tam. A ja sa teraz s vami lúčim a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu z Minecraftu. Majte sa! Čaute sa! Mějte se hezky, ahoj. Hello.